Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei zai i Awang Riame ne namai kena keu hezie 16 tingkum 2023 bamai hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Manipur, Bishnupur District gu Magistrate Office ne samrang chang gai dai ze, Manipur Bishnupur District ge lungme ramme châugume license bambe gimi teime leine nangnui gu license benai gimi ze wang dai rabe kezingkeu hezie 1 tingkum 2023 mai dezaine nangnui gimi license register tewbe bam police station ge teiwang gai kam lau ze kacheu de lei. Zai aipau kezingkeu hezie 1 mai dezaine nangnui gu license benai gimi ze teiwang ra hangge changlak tadime gu license ramme za dei ngga kam lu de lei ze kacheu lei. Zai Bishnupur District gu Magistrate ne aize samrang chang gai zai gimi teiwang ra zai nangnui gu license ze kezingkeu hezie 1 mai dezaine teiwang ra hangge lang gaibe za Provisions of the Arm Act 1959 zai Arm Rule kum 2016 gu pesie hingdie lui ze nangnui gu gimi zai license ze verification tew rabe benai validity peting ze check tew ze pie ra hanggene lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene changlakbe tew mak ze nangnui gu gimi benai license ze nangnui gu license register tewbe bam police station ge teiwang gai kam gai lau ze kacheu de lei. Mak lei dizai na nangnui ze rangchang gai dai mak ze nangnui gu gimi gu license ramme ze penui ne tew ngga kam lu de lei, cancel tew kam lu de lei ze sa lei. Zai Manipur Governor La Ganesan zai Chief Minister N Biren Singh, Minister Awangbou Newmai zai Nemcha Kipgen aime bau ne Lui Ngai Ni Festival kahengibe ’nzenai kena keu hezie 15 tingkum 2023 sum mai ge North East State Manipur ge hezatme bambe benai ’ngkeune ze anui Naga hezatme ze recha gai de lei ze kacheu lei. Zai New Zealand Authority, New Zealand country ge besuitewme ramme, leaderme ramme ne sa ze New Zealand country ge tingrui ka'nchibe benai tingkai gui ka'nchibe zai tingkai gui kangguabe cyclone natri wangbe gene ziemmename mina hangchumme chai di de lei ze kacheu de lei. Zai New Zealand country ge ai tingkai gui ka'nchibe gui kangguabe cyclone wangbe gene ziemmename chaibe runne mak ze ziemmename gu property gekie du tew ’nsia chang de lei ze sa lei. Zai New Zealand country ge cyclone tingkai gui ka'nchibe gui kangguabe natri wang lube chângge ’nzenai kena keu hezie 15 tingkum 2023 sum mai ge du getei ka'nchibe wang kakdai lei ze du kacheu de lei. Zai firebrand Hindu leader Sadhvi Prachi kacheube pui ne sa ze Indiaram ge Hindume heleume leine je samrang chang gai dai ze nangnui gu bag ge lipstick mimui kuang ge kanukbe benai ningnui peitam teibe nangnui gu purse rangkâng bag ge kai ra sona nangnui gu purse ge hekie kai lau ze kacheu de lei. Self protection, mi je tew ’nsia rabe wang rabe ge ’nripat le ra hanggene zeu ze sa lei. Aize Vishwa Hindu Parishad leader Prachi ne ai Madhya Pradesh Ratlam ge wangchang gaibe gene rang gai de lei. Zaine North Korea ge North Korea gu President Kim Jong Un na ’mpuimi be zi Kim Jong Il kacheube pui ne North Korea kedei ge ’mpuimi ramme hezi ’nzo siak ze teitatew ta ra hangge ze ban tew ni de lei ze sa lei. North Korea ge ai Kim Jong Il kacheube pui Kim Jong Un na ’mpuimi ne North Korea ge hezi ze ’nzo siak ze ’ntak ta ra hangge ze, zai kû tei ta ra hangge ze ban tew ni de lei ze kacheu de lei, ’mpuimi ramme leine hangge. Zaine Nagaland gu DGP Rupin Sharma ne Kohima ge program bam hige sa ze North East State Nagaland ge election lam gene kakleube patbe gene chuna mina hang 23me je nîm chang de lei ze sa lei. Zai Rupin Sharma ne sa ze department gekie ze polling bam ramme ge patrolling tew ra benai Nagaland State ge patrolling tew ra disturbed area ramme ge ze lang gai dai gu de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Kiphire town ge Nagaland policeme ne sak ze kapneube kero hezau Indian made foreign liquor kacheube India gene kaham gu hezau teleupat pe mi 75,000 riabe nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige Nagaland gu policeme ne Kiphire town ge IMFL, Indian made foreign liquor, ai Indian gene teleupat pe kaham ki gu hezau ze nîm patbe ge MC Rum ze bottle 336 zai Royal Stag kacheube ze bottle 144 zai can beer ze 360 nîm pat lei ze sa lei. Zaine Australia country gu Defence Minister ne sa ze Australia country ge ai politicians gu office ramme ge mâ ’nting le rabe hanggene China kedei gene teleu pepe Chinese made camera ramme heki lung ge kaibe ramme ze lupat kam ne ra hangge departmentme ze lang gai ne lei ze kacheu lei. Zai Australia country gu government building 250 ge Chinese made, Chiname ne teleu pepe camera 913 heki lung ge kai lei ze cheu. Zaine chirunne mak ze Department of Defence Facilities ge du Chiname ne teleu pepe camera Chinese made ze kai lei ze kacheu de lei. Zai chibe ramme ze mâ ’nting chi le rabe hanggene Australia countryme ne lupat ne ra hangge lang gai de lei ze sa lei. Zaine Turkey country benai Syria country ge ’ndanai tingkak ge getei ka'nchibe 7.8 magnitude wangbe gene chuna ziemmename ramme building ramme getei ka'nchibe gene tew ’nsiakeu ze dapchim ze dapchat nibe pelane tew ze 4100me chai chang de lei ze kacheu de lei country kena lui ge. Zai Indiaram BJP National President JP Nadda ne sa ze, Nagame gu kakleube peting ketieme gene Naga political issue ze tew ’nchi ra hangge chuna final stage de lei ze sa lei. Zai Prime Minister Narendra Modi ne ai Nagame gu peting ketiebe ne kakleube Naga solution ze tew ’nchi gai zi gu de lei ze Indiaram BJP National President JP Nadda ne sa lei. Zaine JP Nadda ne sa ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne du ai peting ketieme ne Nagame gu kakleube Naga issue ze tew ’nchi ra hanggene tâtew ze lamui lei ze campaign rally ze BJP benai NDPP gu Capital Cultural Hall ge dam mai ge bam mai gene sa lei. Zaine BJP President JP Nadda ne sa ze Indiaram gu BJPme ne aize Naga political issue tew ’nchi rabe lam ge election suabeibe runne mak ze BJPme ne ai Naga political issue ze tew ’nchi rabe lam ge ze nga ze full support lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge henaikum election bam rabe lam ge NDPP benai BJPme ne seat ze ka'nzi de lei. NDPPme ne seat ze 40 tei zai BJPme ne seat ze 20 tei de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland benai Meghalaya ge henaikum election bam rabe ze kena keu hezie sena tingkum 2023 mai ge peting kena ze lamui de lei. Aigene namai kena keu zie 16 tingkum 2023 bamai hegî kedeirei gu mansa luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Zai chagume chuna riâ Zeme mansa news ’ngking lu ze video like ze tew gai mak bam na haimena ze video like tew gai ze share tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei.